8 uairean, seo agaibh prìomh naidheachdan an latha. Cuideachd sa phrògram. Feasgar math. Chaidh còignear uriasairean a thaghadh airson Urras Steòrnabhaigh a-raoir le faisg air dàrna leth an luchd-bhòtaidh a' cur pàipearan bhòtaidh air ais airson a' cheann latha. 'S i Catrìona Mhoireach as motha a fhuair bhòtaichean agus bha an fheadhainn a shoirbhich uile a' moladh dìon a chur air dualchas na sgìre. Le tuilleadh, seo Aonghas Dòmhnallach. Chaidh tè a bha na ministear airson foghlam ann an Catalonia, 's a tha Madrid airson a thoirt gu lagh, a shaoradh air urras an dèidh dhi a dhol gu na poilis ann an Dùn Èideann. Tha na h-ùghdarrasan ann am Madrid airson casaidean do ghairmeach agus a bhith a' mì-làimhseachadh airgead poblach a chur an aghaidh an Ollaimh Clara Ponsatí. Tha seo às dèidh dhi bhith an sàs anns an referendum chonnspaideach mu neo-eisimeileachd airson Catalonia. Tha tuilleadh aig an fhear-naidheachd phoilitigeach againn, Niall O'Gallagher. Cho-dhùin Bòrd Amaileit Earra-Ghàidheal agus Mhòid gearraidhean eile de cha mhòr 3 millean not a chur an sàs, ach chuir iad às do phlanaichean suas ri 400 luchd-obrach a chur às an dreuchd. Leis sin tha beàrn de cha mhòr 2.5 millean not fhathast anns a' bhuidseat. Seo Andreas Wolff. Andreas Wolff a' gabhail an sin. Cuid de naidheachdan eile an latha. Tha dùil gum fosgail an rathaideas iomallaiche air tìr-mòr Bhreatainn às ùr an t-seachdain. Tha 5 mìosan ann bho dhùin mun-slèibhe an rathad eadar Earrainn agus Inbhir Aoidh, an aon rathad ann an Knoydart. Thuirt Comhairle na Gàidhealtachd gun robh iad an dòchas gum fosgail às ùr a-màireach, ach le solais a' stiùireadh charbadan. Tha Eileen NicDhòmhnaill a' gabhail. 'S ann tro bhith a' putadh buannachdan sòisealta, eaconamach agus foghlam na Gàidhlig a thèid cleachdadh a' chànain an-àirdeachadh san àm ri teachd. Sin an teachdaireachd ann am Plana Nàiseanta ùr na Gàidhlig. Chaidh am plana son 2018 gu 2023 fhoillseachadh ann an Dùn Èideann an-diugh. Tha Ruairidh MacÌomhair a' gabhail. Chumair Seirbheis Chuimhneachaidh Nàiseanta ann am Paris airson luaidh a dhèanamh, a' leantainn leis an treabhadh againn air Brexit agus bliadhna ri dhol mus tig Breatainn a-mach às an Aonadh Eòrpach. A-nochd tha sinn a' coimhead air a' bhuaidh aig Brexit air Alba. An dèidh do dh'Alba bhòtadh airson fuireach anns an EU, rinn cuid argamaid às ùr gum bu chòir do referendum eile a bhith ann mu neo-eisimeileachd na h-Alba, 's iad ag ràdh gun robh feadhainn air am beachd atharrachadh. Tha tuilleadh aig Andreas Wolff. Spòrs a-nis, agus tha sin aig Calum. Am prìomh naidheachd agus an dealachadh. Chaidh còig... Sin e bhuainne air An Là. Cuimhnichibh gun urrainn dhuibh ar leantainn air Twitter aig BBC Naidheachdan. Bidh sinn air ais aig an aon àm an ath-oidhche. Oidhche mhath.